Eestis on majandatavaid metsi enam-vähem 2 miljonit. Ja see tähendab, et Eestis kasvab aastase juurde umbes 13,5 või natuke rohkem 13,5 miljonit tihumeetrit, mis täna ületab metsamajanduse arengukava seda ülemist mahtu. Ja kui sellest 13,5 võtta see nii-öelda kasutatav ehk netojõukogu kasv, mis on 78% või teie arvutuste, mis tundus 76%, siis või vähemalt see 80-70% on nii-öelda reaalselt välja toodud või kätke saadav. Jah, 76 on see, mis on nii-öelda võetud võrreldes selle tagavara muuduga välja nüüd soodud. Et see väljendab seda ka, et see läheb väga hästi teiste nii-öelda analüüsidega ka kokku. Et selle alusel arvutades nii-öelda see reaalne netto juurdekasv, mis juurde tuleb, on 13,5 miljonit miinus 20-30%, ehk siis umbes 10-11 miljonit tihumeetrit aastas. Ehk tänane raie maht enam läheb. Et juhul kui me siit edasi läheme, kuna toormevajaduste prognoos on kasvav, sel juhul me selgelt ületame seda nii-öelda säästliku määra, ehk seda netto juurdekasvu määra. Kuidas te seda kommenteerite? Ma lihtsalt näitan graafikud. Meil siin näiteks 60-70-aastaste männikute hulk on Eestis kõige suurem, 70-80-aastased on vähem, 90-100-aastased on veel vähem, et see on selles mõttes, et meil on, noh, selles mõttes, et ega see ei tähenda nüüd seda, et kui me nüüd selle üle 100-aastased ära võtame, siis meil jäävad ainult 0-10 olles, vaid meil on ka täisi. Ja iga aastaga need kasvavad. Ei, sellest hoolimata, et see on selline nii-öelda säästlikkuse põhimõte, et ei võeta rohkem kui juurde tuleb. See, et metsa tagavara suur on või et meil on jätkuvalt vanemaid kuised, et sellest saab ikka rohkem. Siin on palju kommenteerijaid. Siin läheb huvitavaks diskussiooniks, et järjest pole meikosilt. Aga on lihtsalt rõhutada seda, et meil ei ole mõtet võrrelda raie mahtu selle tagavara muuduga. Kuna raieti käigus me raiume ära ja suures osas just selle jooksa juurde kasvu. Valguses raie, meil tegelikult raiume ära välja langeb. Sanitarraiega me raiume ära väljalangemise, mitte seda tagavara muutu. Me tahame seda võrrelda tagavara muutu, kes võrlema ajal tagavara raiega. Ja see on see lõplik, kuhu me välja jõuame. Hoolt raiega me praegu 1 miljard RMK-st tagavarast. Ja see ei ole see, mida me tahame raiume tagavara muutu, raiume sisuliselt väljalangemise. Ja me võrrelda teda jooksa juurde kohta. Aga mitte ainult, et arvendusraiega läheb ju nii-öelda alle jäänud puistu ka, mis eelmiselt võib väita nii-öelda välja puistu. Jaa, isegi lahe raietööme raiume ka osa välja vangunud metsa, näiteks kui selle aastal oli Kagu-Eestis korv, siis see kõik ära raiusime oli välja langenud loodus. See kõik on ka uuelt koondu raie sees. Nii et me ei saa võtta ainult selle tagavara muud, seda kakab kõik raiet võrdlema. See on väga kompliseeritud see asi. See suur osa on tegelikult raiunud välja langemist, mitte seda lõpsiku keskmist juurde kasvavad ja tagavara muud. Aga mul on ka üks küsimus siis, ja siit oli eest, oli enne, mis trendi. Aga see on täpselt, see on 76%, et ta trendi on tõsselt minu, kas see oli praegu ju 10 miljonit ja 13 miljonit. See ei olnud mingisugune seda mõttes maailmast saadava kuldu osaga. Kas see oli see 76%? Tähendab, see on nüüd mitte see 10, vaid sellest 10 on see maha laudud, see 636, mis on surnud puit. Okei. Et see on nüüd kasvavusa. See on nii oluline, mitte niimoodi, sest tegelikult kuna meil 6,4% on ka surnud puude raie, siis me ei saa nii-öelda öelda, et me sellepärast ei tohi surnud puitu ära raiuda, sest meil ei kasva nii palju. Mul on üks küsimus Veikale, sest tema juttu lähtuks, et kui räägime, et surnud puitu võiks välja, et kas lage raie suurendab tormi murde näol surnud puude osakaalu? Et kui tehakse lage raie, tekivad tuulekoridorid ja nii-öelda metsatervadest puud langevad maha ja siis need sellest ajast alates, kui nad on pikali, nimetatakse neid surnud puudeks. Mingisugune mõju on lagerail olemas, absoluutselt, metsaserval. Jah, et selles mõttes ja siis hiljem väita, et me tegeleme ainult hoolde raiega pärast, kui te olete ise need puud ära. Aga kui võrreldes loodusliku välju langemise, kui palju langeb puid näiteks sihtkaitsevööndites, kus haavik on 200 aastane, siis seal langeb välja palju rohkem. Aga kui palju? Jaa, see on väga komplitseeritud teema ja seda me see kunagi teada, sest see on liiga keeruline. Ja lepime selle. Aga see, et seal langeb rohkem... Palju te olete nõus sellest maksma, et seda teada saada? Jah. Korraldame hanke, vaatame, kui palju on vaja. Jah, miks?
aga siin tuli väide, et SMI jaoks topitakse liiga palju. Sellist väidet ei ole keegi väitud, ma ainult küsisin, kui palju see kulukas on. Kas on veel küsimusi? Võtta siit. Miks seda üle, et juurdekasvu jaoks mõõdetakse, mis sentimeetrist alates puid? No, esimene mõõtmiskord on tal vähemalt 4 sentimeetrit. Ja siis on tal esimene kord olnud. Ja nüüd teisel korral me saame seda vaadata. Mitte neli ja nende loetakse alates 8 sentimeetrist. Et seal on see lõpuks sees. See on, sellega nagu hinnatakse alla tegelikult raiemaht natuke. Kuna peenem väiksemid kände ei loeta. No jah, see on mingi osa valgustusraiet ja välja, kui känd ja kännust üle minna, kui känd on 8 ja sinnast diameeter allal, mis funksioon ütleb, on kusagil 5 sentimeetrit. Ja noh, sellem mõttes, et arvestas seda, et metsas isegi nii-öelda raie hulka ei loeta ju seal, no mis seal on, 6 sentimeetrit või? Mis teil seal? Ei, ta on 3 meetri, aga ta on 5 sentimeetrit, siis ta rekord rinnast, mida on, noh, et kännust on kännust on kitesti 8. Noh, nii-öelda, et sellem mõttes, et ega keegi ei pea sellise nii-öelda peenikese üle, see jääb sinna kõik maha. Elurikkuseks. Põhimõtteliselt me hindame ka valgustusvõimega tagavara. Põhimõtteliselt selle pealt statistikasse. Eelmine aasta oli 233 000 tihumeetrit oli valgustusvõimega tagavara RFK-s. Ja see läheb kõik rajutu tagavara sisse, kuigi ta on nihuke. Ja saanud, et 66 000. Ka valgustusraie. No see on see, et SMI's on need ju valgustusraied, mis on tõesti känd on 8, et kui vänd on väiksem, siis ta ei mõõdeta. Nii et osa jääb kindlasti mõõtmist välja seal lihtsalt. Kui peen valgustusraie on see kändi läheb mõõtmisele. No ka valgustust võib ju teha kuni 8 rinnasuljast või kändust. No ütleme, et see valgustusraie kogu raie mahust on, noh, ütleme, et kui ta on mingisugune või see osa, mida SMI arvesta, on võibolla Eestis mingi 100-200 000 tihumeetrit, mitte rohkem. Ja ma ei tahaks nii kurja välja kutsuda, aga kas ta saaks panna selle kaitsealust tabeli või tabas? See võib mõned sellised read, mis see on. Nagu ma selle kohta ütlesin. Kaitse on pooleli, jah, et see lõud nagu sellised termine. Mis asja kaitstavate loomade elukoht? Mille poolest see erineb püüge elukohtas? Ei, tämän mõtlesin, ärge nendest sügenege. See on selline asja, kus on moodustatud vee. See on siis moodustatud see? Noh, jäi ju kohta, mis piirangud on piirangud. Seadus on piirangud, ma ei tea. Sest ma ütlen niimoodi, et siin nendes terminites on ka seda, et mingid asjad võeti 99 kasutusele, aga vahel on mingid asjad ka nii-öelda muutunud, siis on siia alla ikkagi veel midagi nii-öelda rühmitatud. Me vaatame kogu see asja üle, et ärge nendesse terminitse üldse süvendada. Siis me peaks kindlasti üle vaatama. Nii, seal ma nägin, jah. Ja kuidas kodasta mille puhul te seda? Kevadel mõõdab nii sügisemalt. Tähendab, kui meil tekib juba see 10 aastal mõõdmise periood, siis selle ühel aastal ei ole enam nii-öelda oluline, nii suur. Ja see, ütleme see, seal nii-öelda natukene võib olla. Natukene on seda. Aga sellisel arvestas seda, et meil on sellised proovitükke, mida ükskord mõõdetakse kevadel või teine kord sügisel ja siis teisi on sellised, mis ükskord mõõdetakse sügisel ja järgmine kevadel. Et see peaks nii-öelda enam-vähem nii-öelda statistiliselt keskmise välja. Ma küsin seda tagant ära praegu. Ma ei suutis tagasi selle kelmida, aga nendest tõrgus üleval olnud andres ma lukasin välja, et kuusk saavutab keskmise vanuse kaks korda kiiremini, keskmine sama vanuse kaks korda kiiremini kui sangleppe. Et
seal oli üks tabel selle statistilise täpsustada see kuidagi lahtiseks. Jah, seal oli juurdekasv ja keskmine vanus ja tagavara ja kui nüüd ära omavahel suhtesse panna, siis miski asi seal nagu suhe läks nagu kõvasti kärisema, kui seal välja lugeda, et kuus hakkab kaks korda kiiremi sama varuse. Aa, see on ikkagi ühe dimensiooniga. Ei, no, aga siit on mingi muus asjad, kui valed arved seal. Mida te jagasite? Tagavara vanus siis... Kas siin oli see tabel käis läbi, ma nii selgelt ei näinud see. See on midagi... See on just see juurdekasvud ja keskmine vanus puistatel ja seda asjad ei saaks koos. Sellist slaidi me nagu ei näidanud. Tähendab, noh, vahel juhtub, kui noh, suvaliselt tulpe liit lahutada, siis kõik õhtub, et vahel saab. See on väga huvitav asja.